La pesca no se trata de atrapar un pez. Se trata de los recuerdos que creas y la gente con quien lo compartes. El peor día de pesca es mucho mejor que el mejor día de trabajo. La pesca es el único deporte en el que si aún no pescas nada, igual sales ganando. La pesca no es un destino, es un viaje. La pesca no se trata del pez, se trata de los momentos. La pesca te enseña paciencia y perseverancia, las cualidades que pueden beneficiar cualquier aspecto de tu vida. La pesca es un recordatorio